Hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā, ko Parekura Horomia, māngai take Māori o te Rōpū Reipa. Tēnā koe Parekura. Tēnā koe Scotty. E hoa, kua horahia te pūrongo a te Kōmiti Whāiti ki mua i te aroaro o te Whare Pāremata. He kōrero kei roto e whai hua ai te iwi Māori? Kāo, e, taua kaupapa anō e Scotty. Nō reira, he aha te hua o te, o te, o te mahi a te kōmiti whāiti nei? Oh, tere atu tō rātou mahi e tae atu i roto i te whare mīere hei kōrero kaha atu ngā rōpū i reira. Mm. Nō reira, ko te pūrongo nei i oti nei i a koutou, he whakahē i te Pire Takutai Moana? Oh, tērā nō te mea i roto i a aku e kāo e, e, e tū atu ngā hua hau mō te pire nei. A te wā e kite atu te katoa. Mm. Me kōrero tāua mōu ake, kua whakahekea koe e tō rangatira e Phil Goff i te rārangi whaimana o Reipa, mamae koe i tēnā? Oh, kei te tārewa kē te āhua e whakaaro atu wētahi a hea a Parekura e hoki atu ki tona hau kāinga i Mangatuna i Te Tai Rāwhiti, akoni a te wā. Kua kōrerotia atu au ki ngā kaiwhakahaere mō tōku whakaaro mō te rā pōti nei a te wā, e Scotty. Mm. E hoa, kua tino roa koe e noho ana ki roto i te whare pāremata ināianei, me kī pēnei au, he reiputa koe, he tautōhito koe, nō reira, he aha āu tohutohu ki te Rōpū Torangapū Māori i tēnei wā? Oh, e kite, he tino wehewehe tēnei, e, e Scotty. E kite atu te porotehe haere o tō rātou āhua mō, me te take, e, kua tae atu te wā, i te pirangi atu rātou i te pana a Hone i waho, pana atu. E tino tangata kē a Hone, kua tae atu te wā. Kei te wehewehe haere, kei te hōhā atu wētahi o tātou hei rongo, hei kite atu te rōrō haere o te kōrero. Nō reira, e mea ana koe me pana rātou i a Hone Harawira? Oh, e mea atu, kei a rātou ināianei, kua tae atu te wā i te mahi atu tō rātou mahi. E kāre e pirangi i te pana a Hone, puta ā-waha te kōrero, te whakaaro. Mm, mm. Engari ka pēhea te Rōpū Tōrangapū Māori ina panaia e rātou a Hone Harawira? Ka ora tonu rātou i roto i tēnei tau pōti nei? Oh, e moe atu te nui o ngā kanohi Māori e tautoko e tū ā muri a Hone, ā te wā e kite atu he aha kē. Engari e moe atu au kei te mamae atu te nui o ngā kanohi Māori mō te mahi ki a Hone. Mm. Parekura, e mōhio ana au e ngākau nui ana koe ki ngā mahi kapa haka me te aha, kotahi wiki noa iho e toe ana ki te whakataetae o Te Matatini, engari kua tau te pōkēao o Tūmatatenga ki runga i taua whakataetae ināianei i te hingatanga o Nen Wehi, nē rā? Mm. Āe, e tae atu au mō te pō whakamutunga e kite atu te nui o ngā ngā waiata e reka e hakahaka haere te katoa e nui atu ngā tangata. Tēnei anō wētahi o ngā tino wahine e poipoi atu e manaaki hoki i te reka e tuku atu ngā tupuna ki a tātou. I reira kē tōna hoa rangatira e māuiui ana, engari e tino wahine atu tēnei e tāpuke atu rātou a Nan i roto te kōpū o te whenua, engari kei te ora hoki atu tōna manaaki ki ngā tangata pērā i a koe e kaha ana ki te mahi hakahaka haere, e Scotty. Ka pai, Parekura, tēnā rawa atu koe mō tēnā mihi mai ki a au. Engari, he mihi tēnei a mātou ki a koe, tēnā rā koe mō tō whakawātea mai i a koe i tēnei ahiahi.